Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus uas nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj no. Tseg tau ib ob as thiv no lawm uas kuv kuj tsis tau los piav dab neeg los yog tias los noj khoom pub rau nej sawv daws tau mloog. Yog li ntawd hmo no kuj zoo caij zoo nyoog los yog hais tias kuv kuj npaj tau ib txog neej neeg los yog ib txog keeb kwm uas hais txog peb cuab Hmoob Lis ntawm no yuav coj los muab piav pub rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd thov cog caw txhua leej txhua tus los yog tias cov phooj ywg nyob saum huab saum cua no los nrog kuv peb sawv daws mloog txoj keeb kwm ntawm no seb ho yuav muab piav mus tau zoo li cas. Yog li ntawd txoj keeb kwm ntawm no muab tuaj ntawm ib tug yawg na, tus yawg no mas nws lub npe hu tias yawg Tooj Vas no. Niaj hnub tam sim no nws nyob rau sab Vaj Vias ntawd. Thiab koj kuj hais tias kom muab txoj keeb kwm los yog hais tias txoj neej neeg no rau nws lub npe rau hais tias keeb kwm Hmoob Lis tuag aws no. Yog li ntawd thov zam txim ntau rau peb ib tsoom Hmoob Lis los yog tias cuab kwv tij Hmoob Lis ntawm no no na. Nco tau mas xyoo ntawd tab tom yog xyoo 1966, uas yog tias lub sij hawm ntawd tab tom ua tsov ua rog Vaj Pov nyob rau hauv teb chaws Nplog loj loj kawg li na. Ho ntawm kuv ces kuv kuj yog ib tug me nyuam ntsuag puag thaum kuv me me los lawm, uas kuv nrog ib tug niam tij thiab tij laug nyob, uas yog niam tij thiab tij laug kwv tij tej xwb, tab sis nkawd los nkawd kuj hlub kuv kawg li. Uas nkawd kuj tsa cuab tsa yim rau kuv, kuv kuj muaj neej lawm thiab los rau xyoo 1966 no na. Ces nyob rau xyoo no no mas kuv tab tom muaj ib tug me nyuam pab mam li ntawm rau xya hli ntawd. Ces nyob rau xyoo no kuv thiab kuv poj niam wb kuj xav lawm hais tias wb yuav mus cuab ib daim teb kom ntau thiab es lwm xyoo wb yuav npaj tawm tsev mus nyob wb thiab no na. Ces nyob rau xyoo no los kuj yog hais tias zoo nkaus txoj hmoo kuj tsis zoo thiab, uas ho muaj ib co thab ham nce tuaj mus zov peb lub zos. Ntawm peb lub zos no no mas nyob rau saum lub roob Phu Xev uas yog tias niaj hnub tam sim no nyob ze rau ntawm lub roob Phu Kaus Laus, los yog hais tias nyob ze rau ntawm lub kheej Nab Nwj Ob hauv xeev Xais Xum Npus hauv teb chaws Los Tsuas no no na. Ces nyob rau xyoo no kuv thiab kuv poj niam wb mus npaj tau ib daim teb, ces wb kuj mus ua ua liaj ua ua teb, tab sis thaum hais tias cov thab ham no lawv tuaj nyob rau saum peb zos no lawm no ces lawv kuj tau tuaj txwv peb hais tias mus liaj mus teb tej no los kom tsis txhob los lig lig, ho mus los mus kom lig lig mam li mus xwb. Yog hais tias mus no ces yuav tsum li hais tias pab mam li ntawm 7 moos mam li mus teb tau, ho yog hais tias los teb los no mas tsis pub dhau li ntawm 5 moos kom los ti hauv vaj hauv tsev los yog hauv zos tag lawm no na. Ces muaj ib hnub lauj, kuv thiab kuv poj niam wb tseem xav hais tias wb yuav mus dob nplej vim tias ob hnub no tsis tau mus xauj teb li lawm thiab ntshe tej nplej tej ntshe yuav fab fab hnyo los yog tias tej nplej tej yeej yuav tos tos yus lawm thiab no ces hnub no kuv thiab kuv poj niam wb thiaj li tau xav lawm hais tias wb yuav mus no ces wb ho tsis muaj leej twg zov wb tus me nyuam thiab no. Ces hnub no wb thiaj tau coj kuv tij laug ib tug ntxhais tab tom li ntawm xya yim xyoo ntawd es tab tom txawj txawj zov me nyuam thiab nyiam nyiam me nyuam ntawd. Ces wb tseem coj tus me nyuam ntxhais no nrog wb mus ua teb nyob rau hnub no. Ces ua cas ua ua teb ib hnub ces ho tsis nco qab hais tias yus yuav npaj los mus tsev li, rau qhov tias yus rau siab dhau lawm. Ces ua cas twb hnov kab tsaus ntuj quaj quaj zom zaws lawm. Ces kuv mam li hais rau kuv niag poj niam hais tias, koj niam, ua li cas wb rau siab dhau lawm es tsis nco qab yuav mus tsev li lawm os, tsaus ntuj lawm, ntshe yuav tau npaj mus tsev na no. Ces wb mam li sib npaj sib npaj ces peb mam li los mus tsev, tab sis xav tsis txog hais tias ua cas thab ham twb cawm mees rau pem kev tej tag lawm. Ces peb tsis hais tias pw tom teb thiab, es lig lawm ces pw los kav liam no, peb cia li maub los mus tsev thiab no na. Ces peb nyuam qhuav los mus txog ib nrab ke xwb, tab sis thaum los mus ntawd ces tus ntxhais ntawd ua ntej ho kuv poj niam lawv tus ntxhais ntawd qab, ho kuv tseem yog tus lawv qab kawg nkaus. Ces peb los txog ntua ib nrab ke ntawd xwb ces txiv tawg cia li tawg, ces raug kiag tus ntxhais uas yog wb tij laug tus ntxhais ntawd, wb coj mus zov me nyuam ntawd, ces raug kiag nws lub hauv siab ces nws tuag kiag ntawm chaw ces tsis tau ib lo lus li na. Ho kuv poj niam ces nws raug ntawm plab, kuj tsis tau tuag thiab. Ho hais txog ntawm kuv tus tub ces nws raug ntawm taub hau na, ces kuv tus tub ces tuag kiag ntawm chaw lawm. Hais txog ntawm kuv ces kuv ho nyob ib nyuag deb zog ces raug ntawm kuv sab plab hlaub no ib qho. Ces thaum tawg thiab raug peb ntawd tag nrho ces thab ham mam li dhia zom zaws tuaj ces thab ham mam tuaj saib na ua cas yog peb xwb ces thab ham thiaj tau tso ib tug neeg khiav khiav mus hais cov neeg nram zos kom tuaj pab peb thiab tuaj kwv peb mus tsev no ces thab ham thiaj li mus hais tau peb cov kwv tij tuaj txog ces lawv mam li tuaj muab peb pus mus txog nram tsev. Ces lawv muab kuv poj niam xa tuaj kho nyob rau nram Keb Noib nram no lawm. Ces kuv tus tij laug tus ntxhais ces hais tias nws loj lawm ces muab nws ua dab ua qhua ib hmos tso mam coj mus pov tseg. Ho hais txog ntawm kuv tus tub ces cia muab coj mus zais kiag lawm xwb no na. Ces ua cas nyuam qhuav muab kuv tus tij laug tus ntxhais ntawd nyuam qhuav ua dab ua qhua mus li ntawm 3 xuab moos ntawd xwb ces lawv cov kwv tij coj kuv poj niam mus ntawd lawv txawm siv tso ib tug neeg khiav khiav los txog, ces los hais rau peb hais tias kuv poj niam tsis zoo lawm, kom peb npaj es yuav coj kuv poj niam los ua dab ua qhua thiab no ces peb cov kwv tij peb thiaj tau sib tham tsuag tsuag hais tias yuav ua li cas no ces thaum ntawd kuv los kuj tseem nrog kuv tus tij laug nyob thiab xwb ces kuv los kuj tsis tau muaj vaj muaj tsev thiab no ces thiaj hais tias yog li ntawd lawm ces tsis pom qab ua cas lawm ces kawg muab kuv tus tij laug tus ntxhais ntawd coj mus zais lawm xwb es yuav coj kuv poj niam los tha hauv kuv tus tij laug tsev no na, vim tias wb tseem nrog kuv tus tij laug nyob xwb no ne. Ces thiaj muab kuv tus tij laug tus me nyuam ntawd coj mus zais kiag ces lawv ho kwv kuv poj niam los txog ntua ces tsis hais tias muab lub niag nruas ntawd txo coj los thiab muab coj los rhuav tag mam li rov muab kho rau ho cia li sawv daws cia li maj maj ces cia li tsis nco qab li lawm ces cia lub niag nruas nws dai nws rau ntawm ncej tas ces cia muab kuv niag poj niam los tu zam tsuag tsuag tag nrho ces cia li ua dab ua qhua rau lawm xwb ces tsis paub hais tias yog tim qhov es tsis daws lub nruas no pob es thiaj li ua rau peb cuab kwv tij no tau tuag coob leej nyob rau ntawm lub zos no lawm. Ces raws li sawv daws muab xav thiab ntaus nqi ces yeej tsis tim qhov twg li, tsuas yog tim tib qho qhov tsis muab lub nruas daws los yog tias coj los rhuav tag mas rov coj los kho coj mus dai rau, vim hais tias nws twb yog tias tus tshiab lawm ces kawg yuav rov qab tau coj los muab hle dua mas rov muab dhos dua mas cov coj mus dai dua mas qhov no mas nws thiaj yog. Ces thaum muab kuv niag poj niam ntawd ua dab ua qhua tiav tag li ntawm peb hnub ntawd lawm ces ua cas nyob rau hauv peb cuab xeem no ces cia li mob plab ntawd nthav tuag kiag mus lawm, ces tsis paub tias yog tim xaiv hej dab tsi li. Ces nyuam qhuav pib ua dab ua qhua rau tus no txog tog xwb cas tus tod txawm siv mob plab ntawd nthav tuag kiag lawm thiab. Ces li ntawm peb plaub hnub ntawd ces tuag ces yeej tuag cuag li tuag aws li ces txog xya yim leej kaum leej nkaus ces tsuas paub hais tias qeej nruas ces nrov thoob peb cuab kwv tij ntawd li ces ua rau peb ntshai lauj. Ces peb thiaj li tau tias, Ub, yog li no ces tsis nyob lub zos no, lub zos no nyob tsis tau lawm no ces peb thiaj li tau khiav ntawm lub zos ntawd los nyob rau theem nram hav zog no na. Ces peb thiaj tau xav lawm tias los nyob nram no xuaj qhaus me ntsis tso es peb yuav mus nrhiav seb puas muaj tej qho chaw zoo nyob es peb yuav mus nyob no ces peb thiaj li tau tuaj mus nrhiav lawv ib qho chaw ntawm Vaj Vias ntawd, qaum Vaj Vias ntawd saud. Ces saud no mas, lub zos saud no mas lawv hu tias Naj Thias los yog hais tias lus Nplog hu tias Nab Thiab no na. Ces peb thiaj li tau tsiv ntawm lub zos Phuv Xev ntawd los mus nyob rau saum lub zos Naj Thias saud lawm no na. Ces niaj hnub tam sim no ces peb thiaj li tau tsiv los nyob rau hauv lub zos Nas Xoos Npaas Vias lawm, tab sis ib co no ces thiaj tau tsiv los nyob rau sab roob Kub Twm tas lawm. Yog li ntawd kuv txoj keeb kwm hais txog Hmoob Lis tuag aws ces tsuas muab hais los tso tseg txij no xwb. Peb mam li sib ntsib nyob rau lwm zaj, txawm hais tias kuv ua tub ho hais tsis yog qhov twg thiab ho hais tsis raws li koj uas yawg lub siab xav los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv ua tub no thiab. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib nyob rau lwm txoj dua, sawv daws nyob zoo ua tsaug ntau.